Тэбиһи Омосовтар дьиэ кэргэттэр аан бастаан билсибит 69 сыллаахха иккиэн ЯГУга абитуриенныы кэлбиппит. Мин Ньурбаттан кэлбитим. Бу Маарпа Тааттаттан. Ол абитуриенныы диэн библиотекаҕа билсиһэн, онтон ыла биир аны иккиэн географияҕа туттарсыбыппыт, иккиэн аны биир курс буолбуппут. Инньэ диэн ол курска сылдьан табаарыстаһан, доҕордоһон, онтон сөбүлэһэн бүтэрэр дьылбытыгар 74 сыллаахха ыал буолбуппут. Ыал буолан манна мин Тааттаҕа күтүөп буолан кэлбитим. Марфа Михайловна дьонноро манна бааллар этэ. Вот, алта оҕолоох ыаллар, онтон сэттэ, онтон биэһэ уол. Онон дьэ мин оҕотох күндү күтүөп буолан кэлэн манна олохсуйбут. Ол онтон ыла манна олоробут. Мин оскуолаҕа учууталлаабытым география, географияҕа 40 сыл онно үлэлээтим. Марфа Матвеевна бастаан 5 сыл учууталлаабыта, онтон актыыбынай киһини бэлиэтии көрөннөр администрацияҕа ыланнар 91 сыллаахха 40 тахха сыл администрацияҕа үлэлээн кэллэ. Дьахтар сэбиэтэ буолбута дьиэ кэргэн отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ ол тухары бу тохтообута аҕыйах буолла. Вот. Онтон икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс. Уолбут улахан, кыыспыт иккис. Биэс сиэннээхпит. Уола икки уол, үс кыыс. Улахан сиэммит икки улахан сиэммит Владивостокка үөрэнэ сылдьаллар. Улахан сиэммит кыыс магистратураҕа үөрэнэр. Иккис сиэммит уол Наташа уола иккис курс. Онно университекка үөрэнэ сылдьар. Биир сиэммит онус кылаас, биир сиэммит ахсыс кылаас, хаамай кыра сиэммит бэһис кылаас. Аан бастаан бу Маарба дьэ беременнэй буоллум диэбитим мин наһаа үөрбүтүм. Онтон аны уол буолбутугар баапшы улахан үөрүү буолбута. Вот, онон бастакы оҕо төрөөһүнэ хаһан да умнуллубат. Көрүү-харайыы бөҕө буолбуппут дьонно үөрүү-көтүү бары аймахтарынан. Ордук онтон эдэр сылдьан, ото эдэр ыал сылдьан бу Марпа Матвеевна аҕатынаан ол биэс уол уонна мин буолан чааһына дьиэ туттубуппут. Онтон ыла ол аҕа сылтан ыла ол дьиэбитигэр олоробут. Марпа аҕатын кытта сүөһү бөҕөнү иитэр этибит. Ону аһайын быкыр оҕолор наар оттоһоллор этэ. Сүөһүбүтүн хойут тоһоҕону сыллар ортолоругар эспиппит. Онтон кыра иэннэр кэллэхтэринэ аһайын хир астыыбыт. Бу ийэбит хир аһа диэн баран буотун тыаттан киирбэт. Уонна кэлэн чаана дьиэлээх буолан быйыл буорбутугар кэлэн көҥүл сүүрэллэр, көтөллөр, оонньууллар. Билиҥҥи мин көрдөхпүнэ билиҥҥи төрөппүттэр оҕолорун наһаа опекайдыыр буоллулар. Оскуолаҕа эҥин буота барыта массыынанан таһыллыы. Биһи оҕолорбут оччолорго первый кылааска бу Наташа алтан аарыгар барбыта даҕаны биирдэ да оскуолаҕа эппэтэхпит бэйэтэ сылдьар этэ. Убайа иккискэ үөрэнэ сылдьан балтын Наташаны детсадтан бэйэтэ ылан аҕалар этэ. Уонна ото бу маама буотун бокуойа үлэлиир этэ дьиэтигэр олох киэһэ эрэ көстөр кэлэр. Онтон үлэлиир кэммитигэр ол бу оҕолорбутугар оһохпутун оттон баран күөһү чаанньык үрдүгэр ууран баран дьэ маны оһоххутун отто-отто көрө илдьиҥ диэн. Отто үгэспит диэн ол бары муһуннахпытына үөрэн-көтөн бырааһынньыктыыбыт, мустабыт уонна отто ол хир астыыбыт. Эдэр ыалларга отто баҕарыам диэтэ диэн баҕарарбыт диэн эппиэтинэстээх буолуохха наада диэн. Киһи ыал буолла даҕаны ол аата эн бэйэҕин эрэ көрүммэккин, дьонуҥ туһугар, оҕолоруҥ тустарыгар, сиэннэриҥ тустарыгар эппиэтинэстээх буолаҕын. Онтугун хаһан да умнуохтааххын.